Boru ni raja. I love you. Love you too, hasian. Lagi marua ma nian hasianki, Angke. Nang pe so haletna au. Alai holan hundul di lambung na sambing pe, nga songon angke rohangku. Antar marbadai ma nian halak i bah. Dung i putus ma halak i. Gabe butul ma annon si Anju gabe halethu. Siap kita, Dek. Duduk. Sabar da, Duma, sabar. Orang sabar pasti ditolong Tuhan. Semua butuh proses ya, Duma. Hasian, tu toilet jo abang da. Songon i do rohangku molo rap dohot ho, hasian. Bang, ada panggilan masuk. Eh, si Duma. Itu naeng. Anju hasian, lagi hurang sehat au. Ro jo ho tu kos supuang. Boasa sipu hasian? Sekalian tuhor jo obathu da. Songon na hea dituhormi di au. Ise na manelpon i, hasian? Hasian! Oh, si Duma do hape. Ro jo ho tu kos suda, hasian. Alani ho ma on, Duma, gabe marbadai au dohot halethu. Boasa gabe muruk si Anju on tu au? Haletna do mardandi, au disalahon. He. Betul ari ndang aktif ho. Nomor ni hasianku. Nomor kembere mana tu au ate. Alai ingot da, Bang, unang be hubege sahali nai songon i. Olo, hasian. Alai molo tarbege au sahali nai songon i, ndang tarmaafhon au be ho. Alai molo hujumpang i manang tu jabuna, gabe lam buruk manang ni mana. Aduh. Gabe bingung au. Ai na marua do ho basa? Sai lalap pola na beccut ho setiap ro ho tuson. Ai toho do nunga muba si Anju i, Arta? Ba pandokna tu au, nunga. Mahua dope ro si Anju i. Na jorbutan pangalahona. Jorbut boha do maksudmu? Hurasa ndang holan au boruboruna di parhalet ibana saonari. Boasa songon i hatamu? Na minggu na salpu, donganna do na manjou hasian tu ibana. Tolu ari na salpu muse, tingki di pante hami, adong ma margoar si Duma manuru si Anju on asa ro tu kosna. Boha i? Olo, Arta, au sandiri do mangangkat telepon ni si Duma i. Lak didokkon si Duma i muse, tuhor jo obathu da hasian, songon na hea dituhormi di au. Ho ma jo marpingkir sebagai boruboru. Boha do perasaanmu, Arta, mambege haletmu songon i? Boha do tutu si Anju on? Boha do carana ate, asa boi pajumpang au dohot hasianki? Oh, si aha ma jo telepon ate? Jadi, masalah dongan ni si Anju na manjou hasian i, nga boha? Nga sae hian masalah i. Ro do ibana patorangkon tu jabu. Ro si Anju tu jabumuna? Olo, boha ho roha? Ndang disi ro ito si Kaleb? Kan ito si Kaleb lagi di huta. Oh, i do ate, lupa au. Boasa martelepon tu au? Ise huroha i? Si Anju. Unang pola angkat. Na boha do, ndang boi songon i. Mita na adong na penting. Na manungkun au do ra i. Gabe ho mamboto. Terserah ho, angkat pe taho. Alai molo disungkun au, ndang ho tanimu da. Olo bah. Halo. Ai leleng ma diangkat tu Arta. Ai na dirimpu ho do holan HP-ku patiop-tiop. Songon na so hea ho martelepon tu au. Sehat do kan Arta? Sehat. Naeng marhua ho martelepon tu au? Songon on Arta, naeng manungkun do au. Ia dope ro alenti si Basa tu kosmu? Disungkun ho. Ia dope ro alenti si Basa i tu kosmu? Aha do didok ho, ndang tangkas suaramu. Ia dope ro alenti si Basa tu kosmu? Ndang hea be ro si Basa tu koshu. Masa pe da, lagi sibuk au. Langsung dipahamati si Arta on, Puang. Gabe na ro alenti tu kos ni si Arta. Boha ma lagi? Pas kan na hudokkon i, ingkon na manungkun au ibana. Na so aktif do ra nomormu? Ndang huaktif on na piga-piga ari on. Malas au mambege soara ni HP i. Apalagi ibana torus manelepon. Ndang boi songon i Basa. Boasa ndang boi? Hansit hian hurasa Arta pambahenanna i. Hape na adong do boruboru na asing dihaholongi ibana di pudingku. Hape so i nama tulus ni holongku tu ibana. Taradu hata ni itongku pe, gabe so hutangihon holan ala ni ibana. Jadi ho ma jo husungkun. Di tingki kejadian na di pante i, denggan do disungkun ho si Anju, ise muse boruboru na margoar si Duma i? Daong. Boasa? Ho ma jo, ise na so kecewa songon i? Disuru hallet niba manuhor obat, songon na hea dituhor ni hallet tu si Anju ninna tu si Duma i. Beta na angka obat aha i? Obat aha maksudmu? Ah. Ho ma jo husungkun. Kan na sering si Anju mangajak serius tu ho. Olo. Alani i ma kecewa au. Hansit hian rohangku. Sehera boneka au dibaen ibana. Gabe meam-meamna. Ndang na meam-meamna dibaen ho Basa. Memang na songon i do siadopan. Molo na naeng tu jenjang pernikahan hubungan i, borat hian. Jala godang tantangan i. Sian sundut dia pe ro. Ndang sanggup au songon on. Hulean tu ibana cinta, hape dilean ibana tu au gara. Nga on denggan hurasa dipasae hubungan i. Unang do pintor menyerah ho. Unang pintor sigotagota. Rap berjuang ma hamu na dua, Puang. Olo memang, rap berjuang do hami na dua. Au berjuang demi cintaku tu ibana. Ibana berjuang demi cintana tu boruboru na asing. Songon i do maksudmu rap berjuang, Arta? Ndang songon i maksudhu, Basa. Nga lebih baik putus hurasa daripada pahansithon roha. Terserah ho ma, Basa. Baen ma na denggan didok roham. Toho do hape na didokkon itongku si Kalep i. Ndang baoa na suman si Anju i. Jala annon gabe habis tingkingku rap dohot ibana. Ho ma bah, pilihan di tanganmu sendiri do. Ndang marboaboa ito naung sahat tu jabu on. Lupa au. Boasa tong mulak karejo? Jam 1 dope on. Hurang sehat badanku, Ito. Ai beta na marjam 4 do karejo, saleleng songon i songon au. Daong ah. Unang ho margabus, ai pendek do pat ni gabus da. Ndang margabus au, Ito. Asal ma. Alai husungkun ma jo da. Ingkon jujur mangalusi au. Ise baoa na ro tu jabu on na minggu na lewat? Ndang adong. Jujur ho, Ito, ise baoa i? Ndang adong baoa ro tu jabu on, Ito. Sahali nai husungkun ho da, jujur ho tu au. Ise baoa na ro tu jabu on na minggu na lewat? Asing ito on, dipaksa iba mandokkon na so adong. Jujur ho, Basa, ise baoa i? Si Anju, Ito. Piga hali nai hudokkon tu ho, unang ho marhubungan dohot jolma sirabun i. Na dietong ho do jolma na suman i. Na dari poda huboto masa lalu ni sude. Nga muba ibana, Ito. Ai pintor percaya do ho molo dokkon babana i muba ibana. Nga godang korban ni i ala ni malona i mangkatai. Saonnari diparhallet ho. Holan modal hata nga muba au ninna tu ho. Pintor malengleng ma roham. Na olo do ho muse korban ni ibana selanjutna. Daong, Ito. Anggo mandokkon daong, Ito, hatumpit do babam. Matandanghu do nga dipadongan ho jolma sirabun i. Nga berani ho manggabusi au holan ni mangampini ibana. Sala ma au disi, Ito. Bereng jo tuson, basa. Sahali nai husungkun ho da. Dung sae sian jabu on, tu dia muse ho diboan jolma sirabun i? Sian ise do diboto Ito si Kalep on, nangkin? Betakna. Alusi do Ito molo manungkun, basa, na so adong do pinggolmu. Sian dia ro diboto Ito? Ho do husungkun. Unang manungkun ho muse tu au. Tu dia ho muse diboan jolma sirabun i? Alusi do, basa. Ai nang disegei jolma sirabun i do ho? Daong, Ito. Antong alusi do. Tu dia ho diboan jolma sirabun i? Tu pantai do hami na dua, Ito. Tu pantai na nimmu do? Olo, Ito. Na dari poda huparatutu tu pantai hamu na dua. Olo, Ito, tu pantai do hami na dua. Tu pantai. Tu tempat na rame-rame, olo ma jolma sirabun i. I do, Ito, tu pantai do hami. Na dirimpu ho do, ndang huboto sude masa lalu ni jolma sirabun i. Si Anju do goarna, Ito, ndang sai dokkon jolma sirabun i. Aha nimmu? Na diampini ho do jolma sirabun i? Ndang na mangampini ibana au, Ito. Kan adong do goarna laho sidohonon. Ndang sude au mandokkon goarna i. Pabagangku do goarna i tu jolma sirabun songon i. Marsitundalan goar tu pangalaho. Nga muba ibana, Ito, ndang songon na uju i be. Na uju i, so olo ibana laho marminggu. Sonari, nga marminggu be ibana tiap ari Minggu. Na uju i, so hea ibana manongos sian gajina tu natuatuana. Sonari, nga hampir tiap bulan ibana manongos. Berarti nga hea ho marminggu rap dohot jolma sirabun i, age? Nunga, Ito. Dua hali dope au marminggu dohot si Anju i. Asing nai, holan hupaingot nama ibana. Unang-unang na margabus do ho tu au. Boasa porsea au ndang muba ibana? Sitoho do, Ito. Laho tu bar pe, mabuk pe, so hea be ibana. Dia ma jo alamat ni kosna i, asa jumpai jolma sirabun i. Ndang huboto alamatna, so hea au tusi. On ma hudokkon tu ho, Ito, da. Molo dianggap ho do au itomu, tangihon hatangku. Olo, Ito. Unang pahabis tingkimu mardongan dohot jolma sirabun i. Putushon ibana. Dibege ho do hatangki kan? Olo, Ito. Olo aha? Olo, Ito. Putushon pe ibana. Hutiop hatami da. Ai mungkin do tahe muba abang si Anju holan ala ni au? Tuhan, Ho do umboto boha tulus holongku tu abang si Anju. Alai saonari nga guga hian pingkiranku, Tuhan. Alana ito si Kaleb sipangorai do di hubungannami. Tuhan, saonari ro do au mangido alus sian Ho. Huperjuangkon do abang si Anju manang na paluaonku. Urupi au, Tuhan. Hea loja ho, hasian? Daong, hasian. Ndang hea loja au molo rap dohot ho. Hasian, olo do mulih ho tu au? Olo, hasian. Olo hian pe au muli tu ho. Nipi do hape. Hurimpuna tutu. Tuhan, patulus ma jo songon na di nipingki. Au dohot si Anju gabe marrongkap. Amin. Jam 3 dope hape. Moru ma muse au. Tuhan, baen jo sambung ni nipingki. Bah, boasa ndang marboaboa ho ro? Pola marboaboa ho tuson. Na mangalungun do ho tu au kan? Ndang ah, ndang adong mangalungun au tu ho. Nga magiga mangido ho. Aha maksudmu Anju mandok songon i? Bah, ho pe, aha maksudmu didok ho marsahit ho? Ndang adong hudokkon marsahit au. Hurang sehat ningku do. Na so dibege ho do. Manang na hurang sehat hata ho. Alai boasa ingkon au ditelepon ho? Alana holan ho nama di pingkiranku. Na boi mangurupi au. Jala na perhatian tu au. Diboto ho do aha na terjadi tingki na teleponmi? Gabe muruk hallet tu au, asa diboto ho. Nga hudok tu ho, pasumar ho do halletmi. Ho do pasumar ho. Aha do maksudmu disuru ho manurubat? Songon na hea hutuhor di ho. Hea hurang hutuhor ubat di ho. Kan botul do au hurang sehat tingki i. Sungkunsungkunku do alusi duma. Ubat aha na hea hutuhor di ho? Alusi do, unang sip ho. Molo hea hutuhor ubat di ho, ubat aha? Ndang adong Anju. Bah, ho pe pasumar ho do ho. Apala hurang sehat do ingkon nama ditelepon ho. So esemu au, hita kan holan dongan biasa do. Dongan biasa. Ndang boi be huroa mangido tolong tu dongan molo marsahit iba. Mamereng keadaan ni donganna do. Alai molo songon na ibaenmi, nga paga lewat tu i. Na so huboto be manang tu ise au mangido tolong Anju. Ndang na huorai ho manelepon au. Alai antas sikapmi, marpingkir ho saotik. Atik na lagi rap do hallet tu do au. Asa diboto ho, hallet tu do tingki mangangkat teleponmi. Gabe dibege hallet tu sude hatami. Boha huroa molo imana mangangkat? Bah, ai nang rintik do jolma songon ho duma. Boha huroa molo imana mangangkat? Nimmu dope. Hallet na do au da. Naeng saut nama hubungannami na dua. Asa diboto ho duma. Molo naeng saut nama hamu na dua, kalam ma nian halletmi. Unang do saotik-saotik muruk, saotik-saotik mardandi. Saling percaya ma nian hamu na dua. Nga sai be duma. Ilalaonmu do annon i molo nga adong halletmu. Ndang olo be au marhallet manang tu ise. Ndang muli be au. Bah, i urusanmu ma i. Manang na so olo pe marhallet ho, manang na so olo be muli, manang mate pe taho ho. Na so adong do dilala ho apala saotik holongku tu ho Anju? Holong aha do maksudmu? Ho do huharaphon gabe hallet tu Anju. Alani holongku tu ho Anju. Ganup borngin hujou do goarmu di tangiangku. Pangidoan tu Tuhan asa ho saut di au. Nga sai be duma. Boanon ma holongmi da. Alana holongku nga hibul holan tu hallet tu sibasa do. Anggo taringot tu tangiang do, marsitundalan do tangiangta. Dijou ho goarhu di tangiangmu, asa saut au di ho. Hape di tangiangku holan goar ni sibasa do hujou. Jadi mulai sadari on marpangidoan au tu ho duma. Unang be sai ganggu au da. Maafhon ma au duma, ala so boi mambalas holongmi. Alai nang pe songon i, Pos ma roham. Gabeanku pe ho. Sai anggiat ma jumpangmu sirongkap ni tondimu. Jala burju sian ahu do ma. Jadi molo songon i, mulak ma jo di ma da. Halo jo hasian. Daong hasian. Ndang hea loja au molo rap dohot ho. Hasian. Olo do mulih ho tu ahu? Olo hasian. Olo hian pe au mulih tu ahu. Alai suhar do hape sude ni Piki. Nipi si Sambor do sude hape ni Piki. Shalom, hasian. Shalom. Boasa ro ho tuson? Unang jo pintor baen murukmu, hasian. Unang jou hasianmu au. Donganmi dohot si Duma i jou hasianmu. Ndang adong hubunganku tu ibana, hasian. Holan ho do hallethu. Holan ho do adong di rohangku. Na dirimpu ho do percaya au di hatami? Ndang olo au gabe korbanmu. Asa diboto ho. Korban aha do maksudmu, hasian? Nga hudok tu ho, unang sai jou au hasianmu. Laho sian on. Ndang bakalan laho sian on. Ro au pe tuson naeng padengganhon hubunganta do, hasian. Asa saut sangkap ni rohanta. Ndang adong be sangkap-sangkap ni roha. Boasa songon i hatam? Na huroha pe do nga botul-botul muba ho. Hape daong. Nga muba au, hasian. Muba didok ho. Dua halak boru-boru na asing manjou hasian tu ho. Adong sahalak nai manuru ho manuhor obat. Songon na hea dituhormu. I ma goarna muba. Olo, nga muba, hasian. Obat aha do na hea dituhor ho di boru-boru i? Jadi do ho kan tu kosna i? Ndang hea manuru buat ibana, hasian. Alai tu kosna hea do kan? Boasa sip ho? Berarti botul do kan? Laho ho tu kosna. Dung mulak sian pantai i, jujur ho. Olo, jujur pe au. Nangkin dope laho tu kosna. I pe holan naeng manungkun ibana do. Boasa didok ibana songon i hatana tingki na martelepon i? Holan manungkun? Ndang mungkin i. Ndang porsea au. Jolma songon ho ma na so muba dope paluaonmu boru-boru molo nga dipadua-dua di kos. Ndang sisongon i be au, hasian. Nga muba au. Sonari songon on ma, Anju. Naung muba pe ho manang na so muba, on ma hatangku. Tapasae ma hubunganta i. Lupahon ma janji-janjinta i. Borat situtu do rohangku mandokkon i, hasian. Sabotulna holong hian do rohangku tu ho. Ndang olo au. Ndang percaya au i sian isi roham mandokkon i. Ai na so bego pinggolmu do hata didok i. Horas, Lae. Unang disi ho. Na baru mulak karejo do, Lae? Ise do laemu? Ndang hutanda manang ise ho. Goarhu si Anju, pardongan ni si Basa. Ake, ito ho do, Ito? Nga huputushon be ibana, Ito. Ai nga diputushon ho, boasa do bisa ho mangaku-ngaku hallet ni itong ho? Ndang olo au putus, Lae, sian itongmu on. Eh, masih do, ndang lae mau, sai lae-lae nimmu. Ai aha do, Ito? Ibana do nangkaning mamboan i, Ito. Boha disi boaonmi, ndang dapot ho disi sipatunduk. Asa sipangoloi hami di hatamu. Palias ma, Lae, ndang jolma sisongon i au, Lae. Ndang jolma sisongon i na nimmu do? Olo, Lae. Na di pura huboto masa lalu molo jam. Na ningkon pada manu mitongkon. Ito, unang songon i ho ito. Eh, ndang lae, nga muba lae. Na di pura percaya au molo ho muba. Ito, palu ma tanganmi ito. Masuk ho tu kamar, masuk. Ndang olo au ito, palu ma tanganmi. Eh, lah. Masuk ho tu kamar. Eh. Aha do sabotulna tahi-tahi ma jo na di tokki? Na naeng sai gayomu di tokki? Daong lae. Tulus do holong rohangku tu itomuna i si Basa i lae. Ai bodo pe tulus holong ni pamangke boru-boru, laho parhallet tu sada boru-boru. Ndang olo nap so adong pikiranmu ro jan. Ndang jolma sisongon i be lae. Nga hutinggalhon be sude lae. Eh, laho husarsar monok dison ho, sumare so be babam. Anak ni na pogos do kan ho sahuta-hutaan. I do lae. I do ge jolma na so mila, jolma sirabun. Denggan do ngolum di paborat na tua-tua sahutaan. Alai lak sega ngolum di pardalanan on. Lak godang muse boru-boru sega i ho. Mabuk-mabuk ma ho di kafe dohot di bara. Hape na tua-tua mangido-ido di hutaan. Nga husolsoli be sude lae. Dung pajumpang au dohot itomuna si Basa i. Antar aha ma na nidok si Basa tu ho? Na untangi do ho tu hata ni si Basa sian hata ni na tua-tua? Unang lam rimas ma na be sude alusmu. Na tumagon do laho ho. Otik pe ndang huparututu hatam naung muba ho. Laho ho. Olo lae. Hape ni ise do? Basa. Ro jo sian i. Aha ito? Hape ni ise do? Oh, hape ni Bang Anjo do on. Boha nama i? Balok ma disi. Jadi nga sadilili ho marhallet tusi? 2 bulan dope ito. Jalo ma baen holong roham tu ibana. Jujur ibana ito tu au. Diakui ibana do muse masa laluna tu au sude. Dohot keadaan ni keluargana di huta. Jadi ndang adong macam-macam ibana tu ho kan? Ndang adong ito. Alai dokkon ibana nangkin dung jumpang dohot ho pe asa adong naeng muba rohana. Ndang huboto ito. Na tua-tua na martelepon. Ro ma disi, pribadina do i. Coba jo angkat da. Halo, Amang. Nunga hugarar hami, Amang, sude utangta i. Jala pasahat hape nami sude tu pardonganonmi da, Amang da. Dung jumpang ho, Amang, dohot pardonganonmi, gabe boi do muba pangalahom. Boasa sai sip ho, Amang? Burju-burju ho, Amang, tu pardonganonmi da. Digorak nami, Amang. Ibana do na tinongos ni Tuhan tu na gabe rongkap. Songon i ma jolo, Amang da, pasahat ma ulumu tu Tuhan i. Toho do hape bah. Aha do maksudna ito? Toho. Toho do hape na dokkon ni si Anjo i bah. Boha do ito? Nangkin dokkon na tua-tuana, nga muba ibana. Nga dibayar ibana be sude utang ni na tua-tua di huta. Boha ito? Olo. Alai dung jumpang do ibana na dohot pardonganonna asa muba ibana. Ho do na maksudna i? Ndang huboto ito. Shalom. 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 Manuk hu jo lae. Adong hapengku tading dison? Adong. Nio. Mauliate da lae. Paima jo. Pahundul jo disi. Apala aha do lae? Selain au sungkun ho da. Sitoho do naung muba ho sian masa lalumu? Sintong ni na mangolu lae, nga muba au lae. Boasa ro boi muba ho? Ala ni holong ni itomuna si Basa on lae. Na mara pambahenan ni ito tu ho? Tagam so marhallet dope hami, olat na las songon i dope. Ndang marnaloja itomuna si Basa on paingothon au. Baen arga ngolumu bang, ninna. Baen ngolum marlaba tu na tua-tuamu bang. Asa marlaba na tua-tuamu paranakon ho. I ma torus dipaingothon itomuna si Basa on lae. Ndang hea imana mangorai nang pe so muba dope tingki. Age, toho do, Ito? Olo, Ito. Alana holan i do boi na tarbaen au. Dohot hubuat do ibana di tangiangku. Di tangiangku pe hupangidohon do tu Tuhan i asa muba ibana, ndang na ringkot holan di au sambing. Alana arga dope abang si Anjong di natuatuana. Oh, i do age. Jadi songon on ma Anju. Hujou ma jo goarmu mulai di tingki on. Nangkin martelepon natuatuamu, alai sengaja diangkat hami. Didok natuatuamu nangkin, alani pardonganonmu do na boi muba ho. Jadi sungkunsungkunku tu ho, ise do na maksud ni natuatuami pardonganonmi? Ise be anggo so itomuna si Basol be? Ndang margabus ho disi? Daong. Itomuna si Basa on siboan hatiuron di ngolungku. Rade do rohana manogunogu au sian hagolapan ni ngolungku. Adong muse sada nai didok natuatuamu nangkin. Margorak do inna halak i tu pardonganonmi. Ibana do na tinongos ni Tuhan laho gabe rongkap. Toho di? Toho i ale. Itomuna si Basa on ma si boru Adi na tinongos ni Tuhan na laho gabe rongkapku. Ai dia boi hamu na dua marrongkap? Manang aha pe na masa, hompokonku do itomuna on lae. Ai boha be pangkophopmu tu itongkon? Ai nga putus hamu na dua? Daong lae. Ndang adong huoloi nangkin hata putus sian itomuna si Basa on. Age ito, boha do? Ba ito do markaras manuru au asa putus tu abang Anjong. Anggo rohangku, holan hian do rohangku tu ibana. Oh, i do age. Ndang na dia-dia lae. Au na manjaga itongkon dao asa tu na denggan. Mangantusi ma lae kan? Olo lae, mangantusi do au disi. Jadi mulai sadari on, ndang sipangambati be au di rumahmuna. Denggan-denggan ma ho mardongan da. Olo lae. Toho ma ho na tinongos ni Tuhan di au hasian. Gabe boi muba parngoluanku alani holongmi. Will you marry me?